Tam sim no ces txiv Looj ntxawm Looj ob tug ua fawm peb noj. Noj fawm na. Xis tab sis tsis muaj nyaj yuav ces tais twg? Tais twg? Phaub na. Kuv ntsia koj hais fawm no. Lawv ob yawg nuv tais na, Ab Lij tsaug zog ces tsaug zog. No, tus me nyuam hluas nkauj no mas saib qhaav tag tag li lawm. No lauj, txug peb zeeg hab lauj. Fawm thiaj qab ib mog. Ua me ua, ua, sawv los noj fawm. Lug nrug peb noj fawm ua ke na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phauj yawg laus, tsoom saib suav dlawg tag nrho na, txhua txhua leej txhua txhua tug na, nrug peb noj fawm ua ke. Ua, ua, ua. Yog. Luag txiv Looj twb ua ib tais rau koj. Luag nyob ntawm lub rooj ko tog txiv Looj mas nqa lug rau koj. Cas kuv nyuam qhuav muab ntsaws kag hauv ko. Fawm. Ua li kag. Pes nrhiav ib khub rawg rau ua. Dlaa ntshis hab li zoo noj yawg. Koj puas lab kawm ntawv? No. Yim nkaus. Yim ces lawv loj kawg mog. Noj lauj. Noj fawm. Ab tsi los me ua? Ab tsi? Dej los? Haus dej. Cas nqaa li as. No lauj, nrog peb noj. Mov ntawm noj taub ntawm me xwb. Nrog peb noj. Tsis txawj muag tau ib plag me ntxawg. No ces me muab cub qos liab, me ntxuav cub ntxim qab kawg li. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj qos liab os. Qos liab mas ntxim qab kawg, muab cub rau tsuag. Tag kis siav ces mam noj tag kis xwb. Tsam no ces qos liab siav ces pab noj los qos liab. Qos liab qos tas puj tshum thiab ntuj puj khawb los na tseem heev. Noj qos liab tas ces ua mus tsev no ua na. Qhoov da dej los, thaub lij qhoov da dej los. Nyob twg os? Es cov phauj yuav ntau tag npaum, koj muab cia hnab ntawd los. Koj paub tias kuv ntoo mus kawm ntawv lawv tias koj muaj ib tug kuv, koj muaj ib tug kuv no, kuv tias cov no phauj yuav. Kuv tseem khuv khuv xim no. Sim haj puas zoo nraug mus cas. Tais tsis laib kuj muab qhov ko cia tub ko. Noj qos liab pom qab. Qos liab tej lub loj loj yom. Siab tiag. Zoo nraug kawg li os. Maiv niam Maiv. Tab ntawd haib zam kuv tsis phim koj thiab, kuv yug yug me nyuam kuv laus kawg. Niam Maiv a. Yog, Maiv a tsis na. Mas loj kab kaaj, mas loj txawj txawj khwb rwg ho. Twb cuab sawv es ua nyuj nkham. Cas nws tsis nkag li, nws tsis txawj ua nkag li. Ub, tshav npib hnav nrog kuv phim os. Ub, rov qab mus ua tub hluas 15 xyoo kawm ntawv. Tsis nug nkawd ib lub cas yom. Mus no ces kuv tus txiv tsev da dej tag ces yuav los muab. Lub tsho no yog tus muam, tus muam nws yuav rau kuv na. Phauj thiab yawg laus ua neb tsaug na, neb tseem yuav tsho, yuav khaub ncaws rau peb cov niam txiv tub thiab. Zoo tej tsho no ntau zoo tiag tiag. Zoo nraug kawg, tseem zoo nkaus ib tug me nyuam tub hluas es, tus nyuam tub hluas nws qhov loj xwb. Neb yuav na, lub tsho no na, lub tsho no ntau, zoo nkauj tshaj plaws na, kuv nyiam kawg nkaus li na lub tsho no. Txiv Looj nkawd mas txawj xaiv kawg, phauj nkawd nrog xaiv. Thaum ua haib zam peb tsis phim nej. Yog tias nej ua haib mas cia peb ua thiab yom. Niam. Nyob zoo, tag kis no ces ib cub qos liab siav, qos liab siav, muaj pab nyuam yaus twb noj noj. Tau saib pom qab, saib lub me me no. Tiam qab heev. Ntev qhov saib pom qab. Qos lab mus ntug tag tag li. Qab kawg. Li no ces meb kib lab qhob noom ces Paj Yeeb Ntxawm Looj peb noj. Puas qab? Ob niag yawm tub mus twg os? Muab maiv lub ris koj tsev. Txav kom ti tom ntej na, muab swb kom tom ntej tom ntxawm no. Puag hauv xwb kuab los. Me nkaus nag hmo twb de lawv lub xwb kuab sav. Muab xwb kuab chais rau. Ntxawm Looj tias Ntxawm Looj nqhis cov niag taus hauv tsuag ko. Kuv thiaj hais tias kom nkawd nqa los thiaj li hauv tsuag nkawd noj. Nom qha noob, nom qha noob, nom qha noob. Maiv Puj muab ib tug no rau. Poob tawg tas ntshe yawm muaj yawm vib thi de. Maiv Looj noj qhob noom os phauj. Qab, qab ib, qab. Qab ib ib xyoo. Qab ib xyoo. Tsom Maiv noj qhob noom, Maiv noj qhob noom. Ya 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 ya. Txhom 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 rau ub rau no. Ua yuav poob lawm. Nkawd muab so so kom txhob muab roj. Muab so kom txhob muab roj, muab roj rau. Muab koj tes plhws plhws rau. Noj ib khawv mas ces rau Maiv lawm. Yuav cas tsis pom. Paj Yeeb noj qhob noom, tag kis no Paj Yeeb. Ob hnab ntsis dhau. Peb noj. Koj mas yom. Nej koj plaub hnab los? Plaub hnab ntau tiag tiag. Ntsim dhau. Tsam no ces Ntxawm muab mij Kaus Lim hau tso na, yuav muab hau laib ces mam li muab coj mus do cov kua txob no. Cov kua txob ntsim tas zog phauj. Cov kua txob ntsim tas zog, me nyuam yaus noj tsis laib li. Ces tam sim no ces rau no cov kua txob thiab txuj lom rau. Kub kub yau pa lug, muab txiab txias. No muab Ntxawm hais tias ntsim ntsim no ces hla ob hnab rau wb noj xwb na, wb twb noj tsis tag thiab ntsim dhau. Rau laib, ua ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab kawg nrog peb noj. Ntsim ntsim mas me nyuam yaus twb tsis kam taum diav ne. Ces kuv tseem hla ib tag niag mij vais rau lawv. Ntxim qab tiag. Ntxim qab heev na. Tos lawv ib co ho cav cav mij Kaus Lim, mij Kaus Lim yeej qab qab. Mij Kaus Lim qab heev. Do, do ntxim qab heev. Nco pa lug, nco pa lug tau ntxim qab kawg. Qab heev na. Mij Kaus Lim ntsim ntsim no tab sis mas yus noj ntsim ntsim ces yus so ib pliag zoj ces yus twb rov qab xav noj thiab. Ces Ntxawm Looj tias kom kuv saj thiab puas qab ntses no, thiab puas qab no ces kuv thiaj li saj. Saj qab tag tag li os. Qab kawg tab sis mas ntsim thiab. Ntsim los ntsim, kub los kub. Ces thiaj hla kiag ob hnab no xwb na. No ces rau mov no yog mij vais thiab fawm ib si, tshuav hmo peb noj tshuav qhov fawm ces muab hlab no thiaj tsis nkim pov tseg na, kuv khuv xim kawg li os. Ho no yog mij Kaus Lim os, me tseem pais nrhiav ob tug me nyuam yaus. No yog mij Kaus Lim Ntxawm ua rau peb noj, ho tas no taum tsuag. Tes tom no yog poom pa, pa kab poom. Ntxawm Looj hais ib teg mov ntxiv rau. Noj mov, nrog peb noj mov. Qab heev tag kis no. Koj zaum, neb zaum sab nram koj na. Noj mov ces noj las, noj tsuag seb nej puas pais puas mus noj nqaij. Xyov seb puas pais. Ntxawm Looj zaum sab nram koj los? Nws kam noj mov no, yog niam tais niam phauj. Kam tias kam nco nej kawg li thiab no, kam xav xav hais lus rau hauv no thiab no. Tau hais lus hauv no li puas yog? Es txav tom ntej ntxawm Looj zaus thiab mas, txav tom no. Txav pub tom ntej no, pub tom kawg nkaus no. Ntshe koj ncaus lub niag tog ntawd. Ces peb tshuav peb pab niag no. Lawv peb yuav Pepsi. Tej zaum lawv yuav, lawv yeej yuav ib qho los haus. Es cov poj niam tsis yuav los ntau ntau ntawd. Koj noj pas ka poom los? Pas ka poom mas poom loj xam, pas haib pes nas xwb pas ka poom. Peb noj, peb noj mov. Qab kawg. Mij Kaus Lim puas qab kais, koj puas ntsim? Ntsim ntsim me. Koj ntsim koj noj ob hnab ntau no. Neb tseem noj tag ob hnab ko ntshe Ntxawm Looj wb mas ntshe qhuas neb. Ib yam.